Hai a chuirde is mis líise agus is íhanlam ábhar nu a chorthú a sean rudaí atá am Somália. I neamh fé me tusbán scríb céchuí le T-léine a ús chóirsáil leis an mó Ceangail agus Dathaigh. Níl sé díortach dá. Bud séil isce, bandaí leisteacha, sconán cúdaí, lámhainní, T-léine bháin. Dús, bí cíns go le barad clúdaí le sconán cúdaí anas nach neanna tú pláiseach for mhór. Tá má chur trící ar an T-léine seo, mar sin caithfidh má cupla banda leisteach a chur timpplair. Inis, caithfidh me an dá a bheasca le huisce. Úsáideann me buí, gairm agus dearg. Bhí cinnte go mána tú creatha má as an modéil. Inis le do lámhainní ort, cur an dá ar an T-léine. Cur dá difriúil ar gach aon ní. Clúda do T-léine leis an sconán cúdaí agus fága ar fel lá iomlán eile. Héis lá iomlán ban an sconán cúdaí gon T-léine agus cur sa bhisian níochan í lé hain. Ligtí trimú ar an lína ar fa cupla óra chloig. Siad ceann nach chréocht na mise inné. Nach bhfuil cuma uad níos fáisianta armanis. Sin an weim sin neamh chuirde, go dtíon chéad ar eile, slán go fóil.